uzklauda šeni nahvi survili Vitchir mizis persam ze otačera A se ubralo ciguaru listvis Psur sa prijelde Magla da magla Da kar ze zevit čem sulze magla Magla da magla sic min disperit Me ahlad gavarim karib čestam Romlis garebit siguarus veli Sulzevit sisken čem spikr ze magla Sadac karivit prijaleps guli Esi skrudno barom lisko vilsats Tabade bidam ert kula drui Mein Herz zerbrach vor Sehnsucht nach dir Wie Purpurrot, das im Sonnenlicht bricht Und jetzt für deine Liebe allein will ich mich heben, höher und höher Über den Winden, über der Seele Höher und höher im Glanz der Reinheit Ty skławil sve nas tu amčneva hlad Ještě mi suli sila žvardija Promelic trp hobite šveba davla Heiliger Autor meiner Träume Siehst du die Blüten, die vom Berge fallen Das ist mein Himmel aus reiner Seele, der sich in Liebe sanft herabsenkt. Und wie ein endloses stilles Gebet will ich als Kerze in Flammen stehen. Mit meiner Stimme in Liedern ohne Ende will ich als Träne dein Gesicht berühren. Darogor zlocva da ugalavim, surschaga debis rom vikce santlat. Da usrule bel simgeris khmebit sremlad vedino shen slogas radgan amuchve ulochum survilebit suršenstva lepši sachlovde marat idu malebis didagma prenas arvin gagacnobs tu arsantava Mit diesen seltsamen stillen Wünschen will ich für immer in deinen Augen wohnen. Die große Ekstase des Geheimnisses, niemand erkennt sie, wenn du es nicht selbst fühlst. Dace mi pikris msireb gerebit, chumat gagim chelo desme vinsvar, vinat shens gamo atzrem lebula, vinsi quarul ze simgera dikca, ertchesac moval chemos und chvavda, imasac getkvi რაც ჯერ არ მithwams თუ ვინმე გეტყვის ჩემი გული ხარ შენ უნდა იცნო რომ მე ვარ ის ხმა სულზე ვიცისკენ მაღლა და მაღლა გავარ იქ სადაც ოცნებებს ვამჩნევ დაუკრეფია ყვავილნი გულზე სიყვარულს ვაბნევ
werde ich dir einst leise verraten, wer ich bin. Der um deinetwillen geweint hat, der zur Melodie der Liebe wurde. Eines Tages komme ich mein Atem und sage dir, was ich bisher verschwieg. Und wenn jemand dir sagt, du bist mein Herz, dann